apotdoh theina dingin thu neipe uvin ati. Satan chunga ithanei nau akicheh. Hallelujah. Amen. Mo apot khan nai pou tin taona nei u tin kikhen u te. Pathen o jong kicheh tah in ijauvin. Imelmau, ikidintepiu, ikidoupiu, Satan lunggel le ngaitona ho jong ihetchil lou uva le, pan ilah thei lou diu tun hetchil chet ta. Vana um kahiuvin, aloupina le alalna le anopna khu kamu in. Hiche a engse kahin gel phat na chu leiya hung kisol lha. Hiche lai mun chu non najot diu chu ken kahet jeh a ka engse ati. Van gam mu kha in nai pouvin thilha nan nuai ta. Achi dan dan chu na. Hia chu tunia hiche gam nom tah lo ding Pathen chate neiu hi mi vangpha nei ve atin. Chule gamsung thu ho, dohnom ho chu dong tauvin. Kipah lheh jengin. Chule Manipur gam pumpi a lenpen pa, ana seisa hi amasa chu. Kan suboi ding, alung kasuhman ding, kasujum ding. Tua hi aman, hiche, ta iginmo mo uva ikidem toto na pau. Koi koi te iginmo pau hi ahou hou le ahou but lou ahi ta ne. Gopru pa hi ahou hou a, athempu nei hi ama hin. Sana ngan chang ape ji ati chu tuma lam a chu. Athempu pa hi akou a le athempu pa hin imacha um thei tapoi ati phat na. Hiche chu thempu ho hi phabep chi uva Kangla ho kahou chu. Hiche Kangla a lai ho a chi ni vang chu hung sei chu. Kei holmo uvin. Aging thei ho kho khel u te na, achu lha lou uvin. Kache lou phat na Pakai neihen phat chun kache thei ten tuin Kangla khun tui umna khun puja bol uvin. Kangla kho kiku pa khat veve le kache ji bou ve. Imacha hethei tapouvin, alung u ahangin, houlou dei tai jong iti ve. Tua hi Ukhrul gam langa Shirui Lily ti ho. Ahilou le gamgim nei nei a thilha ho, lunggel ngaitona nei dan. Hiche Pathen chu khel a, Pathen dang khat hi lampi um kha le tin lunggel anei tai. Pharat ve chu le na. Kum hijat, Pathen lhacha masa ho jong Gopru mol a nakal uva taona naman uva. Pakai kagam heta ken ti ho nakal uva, amda chu koi koi nakal uva Pathen koma natao u chu la, tuni seh hilou pi chu le. Inam pumpi uva natao nau Pathen asan ahitai. Tuna igam vaipo pa nahou ding pi nahet lou. Chat thei lou chu. Ahou a Pathen akihen phat na chu amang chat thei lou. Eiho neopen jong idindoh le kinga thei talou hi kati. Isei nom nalou. Hia chu. Tuni lha lungdong tah first time a mo chu ihet hin diu. Gopru houvin Lord Shiva ahou e ti chu ajou kiphachen tai. Nangho masanga kading ngam pouvin, nakicholdo teng le vantil hon naveng uvin, kan khoi kha thei pouve ti chu. A engse uvin na. Eihon amaho ihouna ding umpon, anatoh thilbol tah jong kache le ti tujan phai sunga kidal kit diu. Khat le nin ana kan tau phai lang toh kihou thei. Mi ni thi teitei kit diu. Nikhat na chu mi nga lou. Hiche chu tua hi mi ni lhagao kakoma hung dem le kakinoi ta khat pa chu che ahitai. Among kichol lou ahi, la sem hon. O pastor evangelist tite asem a, Satan le seiju ho kichol lou tiu chu. Ala la sem ho chacha hon Satan akichol lou dan hetalou a, Satan akichat kit uva, boi uva, jam kit u chu. Isa, isei jouse bet ngen a ibol u bou chu na. Pathen lhagao thu sei uva, lhagao vin o a ihoupi phat na, Pathen a ipui ta kichat uva. Ale Satan jong akichol poi tia, Satan o a ikit phat na chu, kasei pepe lam Satan ahou tauve ti kit na le, hoilai a chu um gam diu tam kalung adong behseh. Tujan a hung sesen hechil chat u te. Ija soh kei tauvin Pathen in Satan chu ichan geiya neocha khat na ikeng tah noi uva ichut pha diuva hung koi ta. Thu neipe hon in chinge ti chu katoh kha an le kipe ahi. Ikhut u hi athoh jou lou pi. Ama hi nei phat na chu. Pakai in aseisah nom te aseisah chai a. Lhagao gilou kahi ti na Pathen u kahe hung ti lou pi chu. Na masang vang kading ngam pon. Langkhat a lengkhat le kei jong Pathen khat kahi ti chu. Ahivang nangho masanga kading thei pon. Kei nangho koma um jong kaum thei poi ti chu. Pakaiyin kineosah tah a thilsem lah a nakichat pen u vantil gilou engse ho chu tuna ni nunung hita, nakeng tah noi uva chut pha dinga in koi uva ahitai tia kap chu. Seu sei lha nom lou. Hiche chu iheuvin chule jong ahung e, jong ahung tiu koi kam jong dong a hung dimset uvin. Kei loi a pu hin jong in achut phah phah na gam chu iti ti jongle na, Aw khat an ja diu hi, pem khat he kati hon chu. Tu chun, ei kihademna gam le, ei kihadouna gam le, ei kiseisetna mun ho kaphah ahi ati. Tahsei khosung ho sese, ahung dong ho khosung sese a kona, kol khat jong hung kha nailou. Pathen thuphon um a um lam jong ei kidong lou ahi. Tahsan nailou ahiuvin, chuchu vetsahna ahin, hiche kho ho chu ajou teng le ati chu aman na. Keiho thaneina ahi ati chu. Ahile tang melchihna chi chom chom jong kan bol nalai ding ahi tin. Amasa chunga duty post langa, Sonu langa duty post a totna neiuvin, eltol golnop aneiuvin vantil ho kasol ding ahi ati. Asol phat nan mu phat uva chu kol in bol beh ma chu. Hiche tobanga chu tun jong atahsan lou ho chunga Pathen melchihna akoi ding ahi. Chule keiman kalah ding, kasuhmang ding ho chu, vantil gil ho khut a kapehdoh ding ho chu agana gang ding ahi. Kiging man pouvin te, agana gang a hinkho kalah ding ahi. Hiche chan geiya chu vantil gil hon jong tha anei thei ahi tahsan lou ho chunga. Hiche chu heu hitin Pathen tahsan pumin pan la khom jing utin nam pumpi damna ding le tuna oja sese chun ihetchil tah diu katahsan. Koi tobang Satan in iti dan a eiho kengto noiya Pakai nahen thei ding ham. Satan chu aumpoi tia thudoh anei nom nom u le khat le ni hung le hin dong uvin lang kihou chil u hite na mipi dinga poimo nasa um jongle. Kei vang chu Satan hi katahsan pon, um ponte tin kagel in, Satan in eiho jong suboi pouvin tin, Pathen in Satan chu eiho kengto noiya hung hen ponte tia lunggel nei um u le pute pate um jongle hin dong uvo, phat chomkhat hong ute. Ilung um kai sang uva chu na. Pathen lhagao oi jong le lung adong in, Satan oi jong le lung adong in. A Bible a um soh kei nam lou khat cha um lou. Na um uva ma boi um am, iboi lou ham phanam. Kaboi e ti sesen khut tom ute, kei vang kahethem thei mong mong poi ti sesen. Kan hilchet be de. Koi ham nung langa khut hin dom chu numei khat. Khut adom a kun lhagang chan khun. Hiche tong kidonbut tara. Jing teng le, taokhomna sun teng le, hiche hi chomkhat seichin beu te na, taona manga hung ho toh. Hi tuni lha hin, Pathen eingailut dan dan u. A o eijahsahna ban uva Satan ikengto noi uva chutpha dinga koi a. Satan leng ho ahena, eiho langa thisan lung ding le nini sunga eichai diu chu Pakai nom hah a. Satan ho ahen tum a. Ale jah a amaho langa atahsan lou ho chunga natong da Pakai nasol e. Eihon itahsan jeh uva isuhkhah thei lou e. Amen. Pathen thangvah utin. Eiho dingin Pakai aphan ibonchauvin ding khom utin. La ihet nom a, la khat sa khom utin taona nei tin. O loupi pen ti chu sao tin na. He he hin sa tauvo, la bu na choi vang. He nu niam ngo. Ang choi na ke man nei tang ye na.